Hello, moi Naomi Kikon, apni khan saise Hornbill TV, etia Nagamese News Roundup janai dibo. Election Commission of India pra poll bound state khan te physical rally ban kuri dia piche te political parties khan pra alag alag option pra program khan rakhi ase. Manipur Pradesh Congress Committee pra aji Sunday din te campaign song tu launch kurishe. Program te CLP leader O Ibobi Singh, MCC President N Logan Singh, State in charge Bhakta Charan Das aro Jairam Ramesh khan pra attend kurishe. Imphal West BT Road te Congress Bhavan thakia te. Program te O Ibobi Singh pra kotha kurishe aro koishe jua kunba months pra Union Minister bishi pra state te visit kurishe. Hoilebi funds aro scheme khan tu allot kuria nai koi kena koishe. Si represent properly ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯥ? ꯁꯤ ꯈꯛꯇꯅꯤꯀꯣ ꯃꯥꯅ ꯍꯪꯕꯁꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟꯁꯦ minority represent ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯥꯏꯅꯣꯔꯤꯇꯤꯒꯤ ꯑꯣꯅꯔꯦꯕꯜ MLA ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯥꯏ? ꯃꯨꯁꯂꯤꯝ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯒꯤ ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯣ? ꯋꯨꯃꯦꯟ ꯔꯤꯄ꯭ꯔꯖꯦꯟ ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯥ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟꯁꯤꯗ? ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕꯒꯦ ꯑꯝꯇ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨꯁꯦꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯥꯏꯅꯣꯔꯤꯇꯤꯁꯦ, ꯃꯥꯏꯅꯣꯔꯤꯇꯤꯒꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯁꯦ ꯁꯦꯗꯨꯜ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯕꯀꯤꯗꯤ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯦꯕ꯫ ꯃꯣꯏꯒꯤꯗꯤ 30% ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯔꯤꯖꯥꯔꯚꯦꯁꯟ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯦꯕ꯫ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯏꯅꯣꯔꯤꯇꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯁꯤ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯂꯣꯛ ꯁꯚꯥꯗ ꯀꯔꯤꯗ ꯃꯣꯏꯗꯤ ꯃꯥꯏꯅꯣꯔꯤꯇꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ MP ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯕ ꯈꯣꯠꯄꯁꯤ ꯂꯨꯕꯅꯤꯅ ꯔꯥꯖ꯭ꯌ ꯁꯚꯥꯗ right from ꯑꯣꯖꯥ ꯔꯤꯁꯥꯝꯗꯒꯤ Election Commission of India pra Saturday din te panchta poll bound states khan te physical rallies aro road shows khan ban kuri dia toh extend kuri kena January 22nd te tak te kuri dishe. Political parties pra indoor meeting thakile maximum 300 manu nahoile bi seat arrangement pra 50% capacity karne grant kuri dishe. ECI pra COVID laga niyom tu political parties khan ke janai dishe. India pra aji COVID-19 vaccination drive laga ek saal complete kurishe hoi kena Union Health Minister Mansukh Mandaviya pra janai dishe. Desh te etia 18 saal pra opor manu khan ke 93% tu vaccinate kuri luishe aro 70% tu fully vaccinate kuri kena ase. देश के लिए और हम सब के लिए बहुत खुशी का अवसर है और बहुत महत्वपूर्ण भी अवसर है, क्योंकि आज से बराबर एक साल पहले प्रधानमंत्री जी ने विश्व में सबसे बड़ा वैक्सीनेशन अभियान का प्रारंभ किया था और आज उसको एक वर्ष हो रहा है। एक वर्ष में हमने जो मजल काटी है, एक वर्ष में हमने जो सिद्धि हासिल की है, उससे देश तो गर्वान्वित है ही, लेकिन दुनिया भी इंडिया की वैक्सीनेशन ड्राइव से बहुत Military Perspective Book, Anglo-Kuki War 1917 to 19 koi kena book toh Colonel Vijay Chenji pra likhishe. Kuntu aji January 16 te Manipur laga Churachandpur District, Tuibong laga Kuki Inpi Complex te release kurishe. Etu Naga book te North East India laga history te sobse glorious chapters laga opor te ase. Kunte najana tribe pra British Army logo challenge kuri kena bishi saal karne war tu larai kurishe. Kuki khan pra war tu harishe, hoile bi tai khan pra pride aro dignity pra larai kuria nimite tai khan harile bi jitishe koi kena author pra koishe. Author laga bhabna hisab, Anglo-Kuki War 1917 to 19 tu British pra larai kuria majote sobse toughest thakishe. 1857 laga Sepoy Mutiny piche te author pra koishe book tu simple language pra likhishe, manu sob pra puri kena bujibo karne. India pra COVID-19 vaccination drive laga ek saal aji khotom hua te Madhya Pradesh Chief Minister Shivraj Singh Chauhan pra JB Hospital laga vaccination center Bhopal te inspect kurishe. Chauhan koise tai toh 10.72 crore doses MP te January 15 din tak te inoculate kuribole paria laga khushi janaise. बन गई और न केवल बनी, बल्कि 16 जनवरी 2021 से लगना शुरू हो गई। मुझे कहते हुए गर्व है, अपने मध्य प्रदेश में अब तक कुल मिला के 10 करोड़ 72 लाख डोज, अब तक मतलब 15 जनवरी 2022 को दोपहर के 3:30 बजे तक 10 करोड़ 72 लाख डोज लग Goa Assembly elections hobo thakia homoi Aam Aadmi Party Arvind Kejriwal pra koa tu, jodi tai khan laga party ke vote kuri kena power te ahile, 18 years opor maiki khan ke 1000 dibo koise. ईमानदारी से सरकार चलाएंगे और बच्चों को रोजगार देंगे, सबको रोजगार देंगे। जिनको रोजगार नहीं मिलेगा, उनको 3000 रुपये महीना बेरोजगारी भत्ता मिलेगा। सारे प्रोसीजर्स को सिंप्लीफाई किया जाएगा and we want trade and industry to flourish. Goa पूरे देश में सबसे बेस्ट डेस्टिनेशन माना जाता है टूरिज्म के लिए। इसको, टूरिज्म के पूरे सेक्टर को बहुत बढ़ाया जाएगा ताकि लोगों को जॉब्स मिल सकें and it is already an international destination. इसको इंटरनेशनल स्टैंडर्ड के हिसाब से इसको डेवलप किया जाएगा। गोवा में भी 24 घंटे बिजली करेंगे, फ्री में बिजली करेंगे। पानी की बहुत ज़्यादा समस्या है गोवा में। पानी की प्रॉब्लम को सॉल्व किया जाएगा, 24 घंटे पानी देंगे और फ्री में। Arvind Kejriwal pra aji koa tu tai khan laga party ke vote kuri kena power te aha piche te unemployed youth khan ke moina te 3000 dibo koise. Uttar Pradesh poll bound te resignation bishi hua dikhi pa ase. Etu karne satta MP sob laga leadership under te team form kuribo karne faisla tu loise. Kuntu pra Uttarakhand te rebellion hobo thakia tu komti kuribo. Uttarakhand pra aji Sunday din te aha assembly polls karne candidates laga naam list tu release kuribole nishina ase. Team form kuria tu ticket laga announcement nakuria age pra activate kuri lobole ase. Saturday din Dehradun te core group meeting thakia te ticket pak kuria piche te jhamela ola opor te party veterans khan pra apsos janai dishe koi kena source pra koise. Uttar Pradesh te COVID-19 cases bishi uthi thakia te Chief Minister Yogi Adityanath pra King George's Medical University te COVID-19 management te related arrangements khan tu inspection kurishe. Etia state te 2300 positive COVID cases thaki ase koi kena CM pra janai dishe. Uttar Pradesh Assembly election ahi thakia homoi former IPS officer Asim Arun pra January 16 te Bharatiya Janata Party join kurishe Lucknow te. Tai pra State Chief Swatantra Dev Singh aro Union Minister Anurag Thakur laga age te party join kurishe. मेरे साथ हुआ। भारतीय जनता party ने एक कल्पना की मेरे बारे में, मुझे एक सुझाव दिया। आप समझ सकते हैं, ये चॉइस आसान नहीं थी, लेकिन जब हमने सब विचार किया तो लगा कि एक तरफ 9 साल की पुलिस की सेवा है, जो कि काफ़ी मखमली होगी, लेकिन दूसरी तरफ एक बहुत बड़ा अवसर है लोक सेवा करने का। भारतीय जनता पार्टी की सबसे बड़ी बात है, ये नेतृत्व को विकसित करती है। एक अंग्रेजी में मैं कहता हूँ उसको leadership development programme चल रहा है, जिसके तहत हर क्षेत्र से, और ये भी आप जानते ही हैं कि पार्टी का प्रयास है, बहुत सारे उदाहरण हैं, मेरे ही बैचमेट्स हैं जिनको कि इसी प्रकार लोक सेवा में आने का अवसर दिया गया। National Capital te COVID-19 cases tu 17,000 record hobole expect kuri ase koi kena Delhi Health Minister Satyendra Jain pra January 16 te koise. Jua kali 67,000 nishina COVID-19 test tu kurishe. रहे हैं, जो शाम तक रिलीज किया जाएगा, उसमें लग रहा है 17,000 के केस लगभग आने चाहिए। कल जो टेस्टिंग हुई है, 67,000 टेस्ट हुए हैं, पर मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर देता हूँ, टेस्ट कम होने से कभी भी नंबर कम नहीं आते। जितने भी, जिसको भी हल्का सा भी सिम्टम है, हल्की सी भी दिक्कत है या कोई भी high risk contact है, सब टेस्ट कराते हैं। और ये ऐसा देखने में भी आया कि डिस्ट्रिक्ट के अंदर जहाँ पर थोड़े टेस्ट कम हुए थे तो पॉजिटिविटी डबल हो गई। Number of cases कभी छूटते नहीं है और जो आईसीएमआर की गाइडलाइन है, जितने टेस्ट उन्होंने रिकमेंड किए हैं पॉपुलेशन के हिसाब से, उससे अभी भी हमारे तीन गुने टेस्ट हो रहे हैं। Para athlete Kamala Kanta Nayak tu Guinness Book of World Records attempt kuribole ase. Kute tai 24 ghanta te 200 kilometer cover kuribo wheelchair te bohi kena. Kamala Kanta Nayak tai laga etu attempt pra specially abled manu khan ke encouragement dibo mon ase koise. Actually spinal cord injury होने के बाद मैंने सुसाइड करने की सोच रहा था, लेकिन मेरे पीछे मेरे सिस्टर और एसबी निरतार hospital, doctor PP Mohanty, Durga भाई और एस वैद्यनाथन सर, ये मेरा गुरु हैं। उन्होंने मुझे पीछे से पूरा सपोर्ट दिया कि तुम कर सकते हो। एक एक स्टेप, एक एक, जब मैंने बेड पे पड़ा था, एकदम करवट भी नहीं ले पा रहा था, लेकिन आज उन्होंने मुझे इस लायक बनाया है कि मैं 200 kilometre continue marathon कर सकता हूँ। Goa laga Chief Minister Pramod Sawant tu aji Panaji pra New Delhi te jaise, kute tai Bharatiya Janata Party laga President JP Nadda ke upcoming State Assembly polls karne log pabole ase. Goa laga etu Assembly election tu February 14 din te lobole laga schedule hoi kena ase. Kuntu laga sob 40 seats result tu March 10 din te khulasa hobo. Deputy Commissioner of Police East Pramod Kumar Singh pra janaise ki Uttar Pradesh laga Kanpur district te upcoming assembly polls laga checking kuria homoi Uttar Pradesh Police laga flying squad team khan pra gari ekta te rupees 50 lakh seize kurise koi kena. Aru etu cash recover kuria laga gari toh Lucknow laga registration te thakise. Flying squad team khan pra etu information toh dia piche te Directorate of Income Tax Investigation khan spot te ahi kena punchise. Ministry of Health and Family Welfare pra janai dise ki desh laga last 24 ghanta te 2,71,202 COVID-19 report hoise koi kena. Kuntu pra daily positivity rate toh 16.28% bunai dise. Aru kali laga record pra aji 2369 bishi wala record hoise koi kena janai dise. Union Commerce and Industry Minister Piyush Goyal pra January 15 din te 46 startups khan ke National Startup Awards 2021 honor kurise. Kute tai pra etu startup company khan ke panchta areas te focus kuribole janai dise. Kuntu pra tai khan laga kam toh next level te loi jabo. Etu second edition National Startup Awards toh alag alag sectors khan pra application di kena invite kura piche te organize kuri ase koise. Kute sectors khan toh agriculture, animal husbandry, drinking water aro education khan bi thakise. On five areas to take innovation to the next level. One, can we develop more and more solutions and content in Indian languages? Two, can we encourage products and solutions that have a larger social and economic impact for the future of the country? Three, promoting startups in every district across the country. Fourth, creating innovation zones at different local levels where our universities can play an important role, can become incubators. Delhi Police khan tu weekend lockdown homoi strict pra ID khan check kuri ase aro lockdown principles logote movement passes bi check kuri ase. Report hisab te essential commodities khan tu cholawole di ase. Delhi tu January 15 te 20,718 fresh COVID-19 cases report kurishe aro 30 manu murishe. Haridwar Police pra January 15 din te religious leader Yeti Narsinghanand ke arrest kurishe. Haridwar Dharm Sansad te inflammatory speeches chola karne. Haridwar laga Dharm Sansad te etu second arrest ase Wasim Rizvi piche te. Supreme Court bi January 12 din te Uttarakhand aro Delhi Police ke ekta notice issue kurishe. Haridwar Dharm Sansad te ekta independent inquiry kuribi koi kena. Election Commission of India pra Saturday din te poll bound states khan ke election homoi physical political rallies aro road shows ban kuri dia toh aro extend kuri dishe January 22 tak, coronavirus laga cases toh bishi wala hoi ja karne desh te. Etu ban extend te ECI pra political parties khan ke olop relaxation dishe. Indoor meeting te maximum 300 manu nahoile bi hall khan te 50% capacity manu ahibo dibole. ECI pra tai khan laga Twitter te political parties khan ke COVID guidelines aro model code of conduct khan tu follow kuribole janaishe. Kuntu state aro district administration khan ke etu model code of conduct aro COVID situation tu bhal pra sabole janai dishe. Chakli January 15 din te India laga cricket captain Virat Kohli pra janai dishe ki tai India Test team captain pra nami ase koi kena. Kohli toh ja sal bi tai T20I captain pra namishe aro ODI leader te pra bi hatai dishe. Kile koile selectors khan white ball format karne ekta captain rakhi thakishe. Kohli laga etu announcement tu January 14 din te India Test series te South Africa logot tinta match haria piche te ahia laga ase. Board of Control for Cricket in India laga Vice President Rajiv Shukla pra January 15 din te koishe ki Virat Kohli kun India Test captain pra namishe, tai ke tai laga etu decision te bishi respect kure koi kena. Aro janai dishe ki Kohli pra Indian cricket te bishi contribution dishe koi kena. Kun pra sobse bishi victory anishe koi kena. Shukla aro hope kuri ase ki Kohli pra as a player desh laga team te aro contribute kuri thakibo koi kena. We respect his decision. I mean, he decided to, you know, quit the test captaincy. So we respect his decision because we should respect, you know, whatever a player thinks. So that's why we respect that, and his contribution to Indian cricket has been immense. And as a test captain, he got us maximum number of victories. So that way, if you see that he was the most successful captain, so we all respect for that, and I hope and I think that he will continue to, you know, contribute as a player in Team India, and his contribution will continue for Indian cricket. Desh te COVID situation to bishi wala hoi ja homoi Uttar Pradesh laga Chief Minister Yogi Adityanath pra din te Gorakhpur laga Baba Raghav Das Medical College laga COVID Care Center te inspection kuribole jaise. Uttarakhand laga State Mahila Congress President Sarita Arya pra January 15 din te upcoming assembly polls te maiki khan karne 20% reservation demand kurishe. Aru etu demand to tai khan "Ladki hu, lad sakti hu" slogan pra hope paishe koi kena tai pra janai dishe. UP में एक नारा दिया, "मैं लड़की हूँ, मैं लड़ सकती हूँ।" हम सबको बहुत आस जगी उस नारे से। और 40% मैडम ने वहाँ कहा था कि यूपी में मैं टिकट दूंगी, और करके भी दिखाया मैडम ने। तो उसी के तर्ज पे हमने यहाँ पे भी महिलाओं के लिए 40% टिकट की मांग की थी, लेकिन बाद में मैंने देखा कि यहाँ 70 ही सीटें हैं, तो उसको देखते हुए मैंने कहा कि हमें 20% टिकट दिए जाएं, जो महिलाएं धरातल पे हैं। और अभी भी मैं मांग कर रही हूँ कि हमारी Etia karne to imani ase, aro alag alag khobor karne apni khan sai thakibi Hornbill TV.